ning ang tini borok bahan butio tong maba mini kothok khlayo yo tongai obosoi ang sanai mini kothok ma khlainai mini kothok khlai mano ang tebo mini kothok khlayo ang juk sok tebo hamjago phiaba motha bisingo ya sing ojarawo obno ma bujinai sing christmas hai rogo mini kothok khlaina musumero khlaidi phiaba mothani phataro pendel singui naitho kenro mini kothok khlaimano ang bagai pari ang mini kothok khlaimani birutoya phiaba sing borok khlainai bothayo khlainai abonang samase teneu sing okokno saimana nango sini kai dorongkha sokomornai horse boni mungo mini kothok kurei bono khulumao bo mungsapano mini kothok kurei bono sing ahaino ereng ereng khlaimanya boni khulumjak mani thayo mini jaknai mungsapano kurei boni samo tongnai seraphim rokse kaitini sing sasono nugui mukhang bai yakung ma kholobo ning angba tamo tinini o video kaitono tui bukhaw hor nangjak tei bono tui serious ongjak roni bagai simise khajani poito khlainero kaitini motha tongthok chathok mini kothok khlaijaknai thaiya motha o pasawi pulpito pasawi comedy khlaimani abo kaitini samungya phiaba kaitono hamya samase tei bono ereng ereng khlaimase omohai tatal phurungnai mothani borokno srapsani tongthok mungrina bagai comedy tei juk srok khlaio mini kothok khlaioi kha basarnani nayo singtapok di kaitorongkha sokomornai horse Hebrews chapter 12 verse 29 tamni hinke sini kaitorongkha sokomornai horse sini kaitono tui sing ereng ereng ongi manja bono tui sing jokes eba comedy mungsapano khlaimanya tamni hinba sini kaitorongkha kubui te kathar te krima singsase mutunardi mothani haya somsoni khaki pilani bagi simise kaitini singsasani bagi simise muni kothok khlaijaknani thaiya omahairokno norokasui basana nagnai tamni hinba abo jisuni kothama kahamya phiaba kristoni akothama kahamno bazani mani dam kri haise khlayo ningaro tongi miniyo hinke ningbo kaitini saknangya ongmao baksa ongmase kaitini bus ni naroni simino sengjaknai abono mutunarikdi ning se songdi kaitini nokthano mini jaknai thaide khlainai naki kaitono tui suri jaknai thai khlainai phringnai chapter 5 verse 1 tamsa kaitini nogo thangpurukhe ningdini yapiri no kaham ke nai singse pro kaiton nogo thango sing phola kathani tuidol jamani pisingti thango a phola kathar nonomini kothok khlaina bagiya o phola katharongkha kaitini phasingo simino nono talangnani somsokni kokno tui simino sanani kaitini bosno tui simi sanani bagai nono tui dulo aboni bagai sak sak no jasai khlaina di singse pro kaiton nokthro habo ni yapiri bothayo thangi tong akiri ma singsa kaitoni aro thangi tongo je jagao seraphim rok sudase moni baskango pasanani kiri jago je thayo osairok sumsono tui sojak tongnai rokse kaitoni a kathar hayo thangnani kiri jago ning ang tini a kaitoni kathar hayano belaikhano saknangya khlaikya aboni bagai kaiton noktharongkha jotoni bagai no sing tabo khatori thangi mano hapano sing kaitono saimanai bujiwi belaikhano serious ke boni buskango thangna nangnai mini kothok ni purpose hoya entertainment ni purpose hoya aboni bagai phari sing kaitoni kok bono surinani bono khulumnani simino a nokthar eu songthung tini mothaw mera bukur sumjak bangkha kaitini thani khaki philani kokno sayawi mini kothok tongthok sathok simi khlai tonikha borok tamono hamjak tamno khrana musung abono simino khlai tongkha abo kothoma kahamya phia pholarokno butharmani se tongthok sathok morkini lamano kwar khlayo phiaba kaitini kok kubui borni bukhano supla jago hinbano langma bohorigo kaitini nokthar katharse abono comedy su takhlaidi jisu salchapano mini kothok khlaiya phiaba pholarokno se mothango sagirok salchapano comedy khlaiya phia langmase rigo je mureknai nono mini kothogo mangtoni na nayo bonono sumsok bai kaidini bosno tui pogriwo Galatia chapter 6 verse 7 o tamasa তোমরা ভ্রান্ত হইও না ঈশ্বরকে পরিহাস করা যায় না কেননা মানুষ যাহা কিছু বুনে তাহাই কাটিবে সেগুরনগো কাইতনো পরিহাস খাইমায়া হানিসাও কাইতনো সিং এরেং এরেং কিসি সাপানো খাইছে মাইয়া কাইতর সাল সাপানো মিনি কথক বুকলাইয়া এলেমবাগো ককাই সাপানো সিজাকরি যে কক বাইসিং মিনি জামুসুক নাই নরক লামাতা করদি কাইতনো খরক সাপানো বান্দে উই মাইয়া বরক কাইমানি আবরনো ব মারা নাই কাইতনি সামো থাংমানি আবো মিনি কথককে তংনানিয়া ফিয়া আবো কিরিমা বাই লবমানি ককসে মথা কাইতনি ছয় কুবি কক তে সুরিনানি ককসে মথা নগংখা কাইতনি কক কুবি খারানানি তে সুরিনানি নকসে কমিদি সুয়া মথাও কমিদি খাইমানি ফলাও মকল ফুলা অংমানি মারিছে টাটাল ওয়ারশিপ নো মাসিনি নাই মিনি কথক আবো কথক কিনপানো বইতো বাই গদাল জায়গা আবো সিংনো মুথাঙ্গিয়া
First Peter chapter 4 verse 17 no tamasa busthumnani jora sokpaikha phia kaituni borrokno sakang busthumjaknai sing suda busthumjakhe kaituni aroni kothoma kahamno poito khlayarokni tamo ongno kaituro sanai makhe horo sogoi sini poito tore tongna gri abebakno naijagano ningang tini mothano tui saknangi hangke sini phainai birirok abono tui tebo saknangi ongnai sing tabukno abono kasoi ma basanai mothano sarkes ta khlanyaridi sojak ningma ongnai paithago ang okokno sana musungo ningang tini borok bahan buthio tongmaba mini kothok khlayao yotongnai obosoi ang sanai mini kothok ma khlainai mini kothok khlaimano ang tebo mini kothok khlayo ang juksrok tebo hamjago phiaba motha bisingoya sing ojorao obono ma bujinai sing Christmas sarirogo mini kothok khlaina musungnai rok khlaidi phiaba mothani phataro pendel singui naithok kenorok mini kothok khlaimano aun bagai phari ang mini kothok khlaimani birudoya phiaba sing borok khlainai bothayo khlainai abonang samase kaitor norjotono hamari khlaitun